Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí así Muhammad Rohan, Mizan TV cenelot onoré estekbel gorá zar. Bicéc gorí aziya kissú munafek ókkolor babote, zará añárar zatiré ettefak ettehad óito noder, ettehad táito noder, inor babote kissú hotábattáre hoói zaiyum buli acá gorír. Onorá céc foijjonto dóijjor sáte fúnile buzít faribá buli añí acá gorí. Nizoré Rohingya musolman dabi goréde endilla uggúa fura kuailla munafekor buaisoré fúni añára. Hondilla kúcir hóbor sóiyo bái. Ó Allah, Allah sailé fáida deniya. Duniyar mazé aijja cúkurbaijja beggín furan ractor rifuzi to manúic. ARSA hoódde híine gór bari goijjé dé tuáñra hára hoódde zaga híyanor mazé. Ítarar gór aijja kiliyar saf gorí félai diye. Bangladecor armir torfóttu ziín ARSA hodún tuáñra hárar mazé asé, gór duar bañdíyere, basá basá maiyafuain ókkol kemottu loi zaiyóre, gura gura maiyafuain ókkol, endilla juan maiyafuain, gura maiyafuain, cúndor cúndor maiyafuain ókkol kemottu háñzi giyói tuai no far, matá hóraf óiye, hoiyóre social media mazé bair gorí diya. E maiyafuain híin ARSA ye dóri dóri loi zai loi zai. Óre tuáñra hára mura hoódde murar bútore gór bañdí bañdíyore raikké dé. Híin dase aijja kiliyar kuñsar aiyé. Maiyafuain ekkán sóna ekzonottu ekzon fatán fatán. Boiçá boiçá háiye to. Sóro na kúri no buzí háiye to. Sóro baiccá hona maiyafuain hínottí. Ar héçe ziín gór aijja saf goijjé. Ekzonottu hári no fare to. Beggín dóra háiye. Mal só, tarar átiyar só, háiddo só, beçiyan só, beggín dóri félaiye. Ítarattú ar fuain suain eddún gorí no to. Ítara de Israilor boncór nam ítara fuziyar no fúra to, fuziyar no biya to, ere gorí. Házon dahá de gura. Ítara de Israilor torfóttu betale ARSA hoódde. Hái re afsús, endilla kissú hala cúoror zoriya añára fura zati dorbodor hálotot fori giyé goi. E fura kuailla bái íbar babote hoibar agottún añára sóiyi news gán ki híyan ekkána gorí ore sai. Ze sóbigín loiyóre endilla fitna ókkolore nelar, e sóbi iín óilde Foridpur zelar namor ze zelagán asé Bangladecor Dhakar hañsá-hañsí, e zela yíanor mazé kissú yaba bebcayi ókkolore Bangladecor armiye obizan salaiyóre dóijje dé héndilla kissú bídiyo ókkol onorár muúntu añí pec gorír, onorá soón. Añára e hotágan hom bicí beggúne hoi, nozané ekkán óri báñge doccán, endilla kissú fáça kuailla báiyain ókkol iínolla buliyóre añára zatir bútore aij foijjonto ettefak ettehad yíanoré aníyore nofarir. Ziínor zoriya añára Rohingya zati aij foijjonto ocántit. Ó fura kuailla bái, añára nizorgín nize yó nozanír, añára hoddúr nizor zatir hóti gorír. Tuñí ze báiyor bonnairé nelaitó sór, ibá ki tuñí nizor bonnairé nelódde náki nizor zatir bonnairé nelódde, yían ki báfi sór? Tuáñrár moton kissú hala cúoror zoriya añáráttu zaráre matár uore tuliyóre rakón sa, iínoré aziya añára somajot di hára félai. Zarár matár bútore fura zatir bóbiccót accíl, endilla manúicoré añára hára félaiyí duniyattún. Ar kissú masum gura gura mujahidín báiyainde decór hókkoré loibolla buliyóre tíyai dé, iínoré añára háraf banaibolla sair. Añára fottek musolman báiyainde dua goijjúm dé, e munafek báiyain iínoré Allah hédayot dibar táile hédayot do, hédayote no dóite gele e munafek iínoré hálak gorí félo, zendilla Nomrud Feraunore hálak gorí félo, héndilla hálak gorí félo. Bídiyo etún dóijjor sáte saiyó dé yíanolla onoré cúkuriya. Bídiyo zodi ar uggúa báiyor hazot aiyé dé óite gele bídiyo uggúa cíyar mariba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.